Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat tani. Alhamdulillah malam ini tanaman melon kita sudah mulai berkembang, sahabat tani. Terlihat pucuknya sudah mulai tumbuh. Yang ini juga sudah mulai tumbuh, sahabat tani, untuk pucuknya. Nah, ini sudah kita lihat ada tanda-tanda kehidupan, sahabat tani. Nah, malam ini sudah tepat 2 hari setelah tanam, sahabat tani ya. Kita akan melakukan pengocoran yang pertama dengan menggunakan amunisi kita, yaitu micin, sahabat tani ya. Micin dan jakaba. Tapi jakabanya cuma airnya saja, sahabat tani ya. Karena untuk jakabanya sudah kita aplikasikan ketika setelah tanam, sahabat tani ya. Nah, sekarang kita akan gunakan jakaba. Ini sudah lama banget, sahabat tani ya. Ini sudah sekitar 3 bulanan. Sudah mirip EM4 warnanya juga ya. Kita akan gunakan segelas ini ya, bekas kopi cup. Ya, air jakabanya kita akan gunakan segelas ini per 10 liter air, sahabat tani ya. Nah. Ini sekitar 150 mili, sahabat tani ya. Selanjutnya kita akan gunakan ini, micin. Micinnya kita gunakan 1 sendok, sahabat tani ya. Nah, 1 sendok ini per 10 liter air, sahabat tani ya. Selanjutnya kita aduk, sahabat tani, micin dan air jakaba yang sudah lama. Nah, pada video kali ini juga admin akan sharing untuk membuktikan bahwa jakaba dorman atau air jakaba yang sudah lama juga tetap masih bisa digunakan, sahabat tani. Dan micin ini sebagai makanannya, sahabat tani ya. Dan nanti micin ini fungsinya untuk mempercepat pertumbuhan melon, sahabat tani ya. Ini pemupukan yang pertama di usia 2 hari setelah tanam, sahabat tani ya. Oke, sahabat tani, sekarang kita tinggal kocorkan pada media tanam, sahabat tani ya. Kita kasih 1 gelas ini ya, 100 ml per tanaman, sahabat tani ya, per lubang tanam. Kita kocorkan, sahabat tani. Oke, sahabat tani, admin akan lanjutkan dulu ke semuanya ini. Terima kasih sudah menyaksikan. Jadi seperti itu ya, kita gunakan 1 gelas per 10 liter air untuk air jakabanya dan micin 1 sendok ya per 10 liter air. Lalu kita kocorkan per lubang tanamnya 1 gelas. Terima kasih sudah menyaksikan. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hijau.